kasih, dan kami minta dengan demikian agar pelaksanaan dakwah yang akan disampaikan oleh Al-Habib Muhammad Raihan bin Said Al-Gadri berjalan dengan khidmat, sehingga kita semua dapat mengambil hikmahnya dan kita mendapatkan barakahnya melalui beliau dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Baik, kita ikuti bersama-sama ceramah agama, sekaligus nanti ditutup dengan pembacaan doa, dan hal ini akan disampaikan oleh Al-Karim Habib Muhammad Raihan bin Said Al-Gadri. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Kepada beliau kami persilakan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kami mohon hadirin sekalian untuk tetap khidmat guna mengikuti ceramah beliau, dan jika para hadirin tidak mengikuti dakwah beliau dengan khidmat, maka akan tidak berjalan dengan baik, dan beliau tentunya tidak menyukai dengan apa yang dilakukan para hadirin sekalian. Maka dimohon untuk duduk di tempatnya masing-masing, khususnya yang ada di depan panggung, kecuali petugas, dimohon untuk tidak berdiri. Ya, sekali lagi untuk hadirin sekalian, dimohon untuk khidmat di dalam mengikuti ceramah beliau. Dimohon untuk rokok tidak dinyalakan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أحسن تدبير الكائنات وخلق الأرضين والسماوات وأنزل الماء من المعصرات وأنشأ حبا والنبات وقدر الأرزاق والأقوات وأثاب على الأعمال الصالحات. اللهم صل وسلم وبارك وكرم ومجد وعظم على حبيب قلوب العالمين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آل بيته الطاهرين، وأصحابه غر الميامين، والتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Yang saya cintai, yang saya hormati, segenap para habaib, para alim ulama, para tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus yang saya cintai, yang saya muliakan, Al-Habib Abdurrahman Assegaf, Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, Al-Habib Muhsin Al-Baiti, Al-Habib Husain Al-Gadri, Al-Habib Ali Zainal Abidin, dan seluruh para habaib-habaib yang lain yang tidak dapat saya sebutkan namanya satu per satu. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memudahkan segala urusan beliau. Allah sehatkan ruhani dan jasmaninya. Allah mudahkan segala urusan dunia akhiratnya. Amin ya rabbal alamin. Yang saya cintai, yang saya muliakan, segenap para kiai, para asatid, para pengajar, para guru-guru ngaji yang hadir pada malam hari ini, yang juga tidak bisa saya sebutkan namanya satu per satu, wabil khusus ketua daripada Madrasah Al-Amaniyah. Kita doakan semoga beliau di dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, disehatkan ruhani dan jasmaninya oleh Allah, diberkahi umurnya oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Yang saya cintai, yang saya muliakan, segenap aparatur pemerintah, baik sipil, wabil khusus kepada Bapak Kepala Desa yang hadir pada malam hari ini. Semoga Allah jadikan kepala desa yang amanah kepada umat, kepala desa yang berjabat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ingin senantiasa menunaikan daripada kewajibannya untuk melayani rakyatnya. Amin ya rabbal. Yang saya cintai, yang saya muliakan, segenap para laskar, para jawara, para pendekar, wabil khusus segenap keluarga besar Front Pembela Islam yang ada di Madura, dan juga Laskar Sakera dan lain sebagainya, Banser dan lain sebagainya. Kita doakan semoga mereka menjadi pejuang-pejuang yang ikhlas karena Allah. Ikhlas berjuang untuk Rasulullah. Ikhlas berjuang untuk ulama dan habaib. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah, yang saya cintai juga segenap bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir pada malam hari ini, khususnya anak-anak muda, yang mana kita semua ini adalah umat baginda Nabi besar Muhammad. Umat baginda Nabi besar Muhammad. Sayyiduna Muhammad. Saudara-saudara yang dimuliakan oleh Allah, hadirnya kita pada malam hari ini, tolong didengarkan baik-baik. Kalau ada yang ngomong, saya turun, saya pulang. Kamu hadir di tempat ini bukan karena keinginanmu, tapi karena sebab Sayyiduna Muhammad. Tidak mungkin kamu duduk di tempat ini kecuali engkau diundang oleh baginda Nabi besar Muhammad. Berakhlak, beradab. Karena yang engkau sambut adalah baginda Nabi besar Muhammad. Saudara-saudara yang dimuliakan oleh Allah, tidak mungkin kau duduk pada malam hari ini atas keinginanmu. "Habib, saya datang ke tempat ini dengan kedua kaki saya, keinginan saya." Bukan, wallahi bukan. Tapi kamu datang di tempat ini diundang oleh manusia yang mulia, Habibuna Muhammad. Maka perhatikan adabmu, perhatikan akhlakmu. Ulama mengatakan, orang yang banyak berbicara dalam majlis dikhawatirkan matinya nanti su'ul khatimah. Na'udzubillah. Ini majlis diadakan supaya kita bisa bersama dan bersatu untuk meneladani Habibuna Muhammad. Di acara ini ada para habaib supaya kita bisa mencontoh teladan kakeknya Habibuna Muhammad. Ketika dibacakan, "Ya Rabbi, salli ala Muhammad, ya Rabbi," ke mana pikiranmu saat itu? Hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, tolong dengarkan baik-baik. Ketika engkau membaca nama Muhammad, masihkah engkau masih bercanda? Ada yang masih guyon? Tidak ada nama yang paling indah yang membuat Allah senantiasa menyebutnya yusalli ala Muhammad, kecuali nama itu berasal dari orang yang dicintai oleh Allah, yaitu Habibuna Muhammad. Oleh karena itu, datang ke majelis seperti ini, pasang niat yang baik. Pasang niat yang baik. Saya mau tanya sama yang hadir, kira-kira pengen nggak dihormatin sama orang? Pengen dihargain sama orang? Pengen dimuliakan sama orang? Kalau kamu saja ingin dihormati orang, bagaimana Habibuna Muhammad? Tak mungkin dunia ini Allah ciptakan kalau bukan karena Habibuna Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu neng dâlem hadis qudsi, "Laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Sènga'a bânnè kalabân bâ'na sè Muhammad, ta' kèra engko' acipta'aghi langngè' bân bhumè bân sadhâjâ saèssèna. Sadhâjâna manossa bâdâ karnaèpon berkat Habibuna Muhammad. Terros sampèyan dâteng ka sèttong majlis, aghâjâ' sampèyan è nalèkana nyebbhut asmaèpon sè molja, Ghustè Baginda Nabi Besar Muhammad. Ka'emma akhlakka sampèyan? Sampèyan mon è adâ'na ulama kèyaè, hormat sampèyan, tapè sampèyan ta' ghâdhuwi akhlak dâ' Habibuna Muhammad. Kaènga'è, tarètan. Bi' sampèyan sè èsebbhut bânnè asmana kèyaè. Sè èsebbhut bi' sampèyan sadhâjâ bânnè asmana manossa biyasa. Bânnè asmana pejabat, tatapè nèka asmana Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manabi sampèyan andi' akhlak bân adat nalèkana nyebbhut asmaèpon Ghustè Rasul, sampèyan bhâkal èmolja'aghi sareng Allah. Oleh karena itu, hadir neng dâlem majlis kalabân atè. Jhâ' dâteng dâlem majlis nèka coma kèng mè-rammèyan. Dâteng karnaèpon èngèn nyebbhut asma Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. È sèttong bâkto, akadhi napa cintana Ghustè Rasulullah dâ' kaulâ sareng sampèyan nèka? Ajhâr sampèyan, akadhi napa cintana Ghustè Rasulullah ka ommaddhâ nèka? Ma' sampèyan onèng, jhâ' aghâjâ'. È sèttong bâkto, Sayyidah Aisyah nèka ngoladhi Rasulullah dâlem kabâdâ'ân bhunga. Èdâtengngè bi' Sayyidah Aisyah, "Ya Rasulullah, du'aaghi ghulâ, ya Rasulullah, Aisyah binti Abi Bakar." Karna èjhelling bi' Sayyidah Aisyah, Rasulullah nèka dâlem kabâdâ'ân bhunga. Èentarè bi' Sayyidah Aisyah, "Ya Rasulullah, du'aaghi ghulâ nèka, Aisyah binti Abi Bakar." Èangka' astana Ghustè Rasulullah. Mon dâ' Nabbhi Muhammad nèka ngangka' astana ta' kèra ètola' bi' Pangèran. Napa dhâbuna Nabbhi Muhammad? "Allahummaghfir li Aisyata ma qaddamat wa ma akhkharat, wa ma a'lanat wa ma asarrat, wa adkhilhal jannata bighairi hisabin wala adzab." Ya Allah, apora'aghi dusana Aisyah binti Abu Bakar, ya Allah. Sè kènè', sè rajâ, apora'aghi, ya Allah. Sè rang-terrangan otabâ sè sembunyi-sembunyi, amponaghi, ya Allah. Wa adkhilhal jannata bighairi hisabin wala adzab. Bân pamaso'aghi Aisyah binti Abi Bakar ka dâlem sowarghâna ajunan, ya Allah, tanpa hesab bân tanpa azab. Bhunga Sayyidah Aisyah, apèpèrak Sayyidah Aisyah, seakan-akan dhâbuna dâlem riwayat alonca' Sayyidina Aisyah kalabân bhungana. Bhunga Sayyidah Aisyah èdu'aaghi bi' Ghustè Rasulullah maso' sowarghâ. Ètanya'aghi bi' Ghustè Rasul, "Ya Aisyah, ma' pèrak kakè, bi' apa?" "Ya Rasulullah, manossa ka'emma sè ta' pèrak. Mon ajunan adu'a sè bhâghus, sèra sè ta' pèrak, ya Rasulullah? Ghulâ pèrak karna ajunan adu'a mènta ka Pangèran onto' kaulâ." Napa dhâbuna Rasulullah? "Ya Aisyah, kaonèngè bi' bâ'na. Sèngko' sabbhân malem, bhân malem engko' asojud. Becca' tang kennengngan sojud, Aisyah. Sèngko' abhâjâng dâri awal malem sampè' sobbhu. Engko' bhân arè mènta amponan ka Allah onto' tang ommat. Bâ'na bâro' sèttong kalè du'aaghi bi' engko' bhunga, tang ommat bhân malem, Aisyah, mènta'aghi ampon ka Pangèran bi' sèngko'." Kaya cintaèpon Ghustè Rasulullah ka kaulâ sareng sampèyan. Ajhâr, Pa'. Jhâ' sampèyan maca molod nèka, aghâjâ' sampèyan. Maca molod sampèyan bâdâ sè adhungè. Ta' aghâdhuwi rasa kasih sayang bân balasan cinta dâ' kaèpon Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mala ka'ènto para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah. Ajhâr sampèyan ka ulama, ajhâr sampèyan dâ' ka habaib, bagaimana cara mencintai Rasulullah dengan benar. Ketika telinga kita mendengar nama Nabi Muhammad, jangan sampai kita tidak menjawab nama tersebut. Ketika kita mendengarkan nama Rasulullah, jawab, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Sèttong bâkto, pernah saorèng nèka tapangghi dâ' Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tatapè Ghustè Rasul nèka ta' ngabâs dâ' ka orèng ghellâ'. Tanya'aghi, "Ya Rasulullah, anapa sampèyan ma' ta' ngoladhi ghulâ, ta' ngabâs dâ' ka ghulâ?" "Kenapa, ya Rasulullah? Apakah engkau lupa kepada kami, ya Rasulullah? Bukankah ulama berkata bahwasanya engkau lebih mengenal kepada umatnya dibandingkan seorang ibu kepada anaknya?" "Shadaqu," kata Nabi Muhammad, "bhender ulama rowa sè ngoca'. Tapè tang ommat rèya bâdâ tandhâna." Napaèpon tandhâna? Bânnya' asholawat dâ' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabbhân malem Ghustè Rasulullah nèka, Bu, Pa', ta' pernah lepas dâri aèng mata sè ngocor. Onto' napa? Nyo'on sapora dâ' ka sampèyan sadhâjâ kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ sareng sampèyan dâteng è kanto duka Ghustè Rasul. Sampèyan nyambut "Thala'al badru alaina min thaniyatil wada'." Sèrè sè sambut sampèyan ka'iyâ? Manossa ka'emma sè sambut sampèyan? Mon kita berkhayal Ghustè Rasulullah sè rabu, wallahi sampèyan ta' kèra buru dâri kanto majelis. Dhâbuna Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, "Idza da'ahul miskin, ajabahu ijabatan mu'ajjalah." Mon sè mèskèn rèng-cerrèngan nyebbhut asmana Ghustè Rasul, dâteng Ghustè Rasul, Pa'. Sampèyan sareng kaulâ acerrèng, berteriak, "Ya Rasulullah, ya Habiballah, thala'al badru alaina min thaniyatil wada'." Rabu Ghustè Rasul. Partanyaanna samangkèn, anapa kaulâ sareng sampèyan ta' bisa ngoladhi Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam? Bâdâ napa? Anapa atè kaulâ sareng sampèyan, matana kaulâ sareng sampèyan ta' bisa ngoladhi èpon Ghustè Nabi Muhammad? Bâdâ napa nèka? Nèka parlo èpabenahi. Nèka parlo èpateppa' bi' sampèyan sadhâjâ. Jhâ' sampèyan maca maulid, "Thala'al badru alaina," sampè' aghâjâ', ta' bisa sampèyan tapangghi Ghustè Rasul. Mon è Yaman ka'assa, sèttong arè ta' ngoladhi Ghustè Rasul, nèka molar. Mon kita orèng Indonesia nèka ta' ngoladhin sampè' omor, dâri odi' sampè' matè, bhunga, seakan-akan bhunga ta' ngabâsè Ghustè Rasul. Calaka' sampèyan. Sèttong bâkto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam madhâbu. Karena waktu itu Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha lagi ajhâi' rasoghânna kalambhina Ghustè Rasul. Ghâgghâr jhârumma ka bâbâ. Karena waktu itu tidak ada lampu seperti ini. Jhârum sakènè' ta' èpangghi. Karena pon ghâgghâr ka bâbâ. Akhèrra maso' salèra sè palèng molja, sè palèng terrang neng è alam dhunnya nèka Baginda Nabi Besar Muhammad. Maso' neng kacompo'en Sayyidah Aisyah. Jhârum sakènè' sè ghâgghâr neng è padang pasèr, èpangghi bi' Sayyidah Aisyah kalabân tèra'na, salèrana, wajahnya Baginda Nabi Besar Muhammad. Terros pas adhâbu Sayyidah Aisyah, "Wa ajmalu minka ya Rasulullah." Ongghu-ongghu ghântheng ajunan, ya Rasulullah. Nur sampèyan begitu indah, ya Rasulullah. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napa? "Wailun liman lam yarani ya Aisyata." Calaka' orèng dhâggi' è yaumil qiyamah sè ta' bisa ngoladhin, ta' bisa nèngo' sè engko', wahai Aisyah. Calaka' orèng jârèya, Aisyah, sè ta' bisa nèngo' engko' dhâggi' pagghi' yaumil qiyamah. Takerjhât Sayyidah Aisyah. "Sèra, ya Rasulullah, sè ta' bisa ngoladhi ajunan pagghi' yaumil qiyamah, sèra?" Dhâbuna Rasulullah, "Idza dzukirtu falam yusalli alayya." Orèng sè ta' bisa ngoladhin sè engko' dhâggi' yaumil qiyamah, è nalèkana ngèdingin tang nama èsebbhut, ta' asholawat ka sè engko', Aisyah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Terro pangghiyâ Ghustè Rasul? Terro ngoladhina Ghustè Rasul? Terro abis-cabisa sareng Ghustè Rasul? Mulai samangkèn pateppa' atè. Kalabân apa? Pabânnya' maos sholawat ka Ghustè Rasul. Jhâ' ghâjâ' mon maos sholawat. Maca Thala'al Badru nèka kalabân atè. Karna orèng-orèng lambâ' sahabat nèka mola ngèdingin syair Thala'al Badru Alaina nèka molar, Pak. Kenapa? Karna sè bâdâ neng è bayangan atau è pèkkèranna ka'iyâ, cuman sè dâteng sè rabu Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mon kaulâ sareng sampèyan nèka è dâlem otegghâ bân atèna aèssè Ghustè Rasulullah, demi Allah, sèngko' asompa ka Pangèran, manabi sampèyan asholawat kalabân atèna sampèyan, pastè sampèyan nèka ngoladhi salèrana Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' ghâbây ghâjâ' sholawat nèka, Pak. Orèng sè asholawat kalabân ghâjâ' nèka ta' ghâdhuwi adat kalabân Ghustè Rasul. Ngarep sowarghâ dâri ka'emma sampèyan, mon ta' ghâdhuwi adat bân akhlak dâ' ka'èpon Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Kaulâ nèka coma mèkkèr sèttong. Napa sè èpèkkèr bi' kaulâ? Kaulâ nèka bhâkal matè. Sampèyan jhughân bhâkal. Sè soghi matè, sè mèskèn. Sè kowat matè, sè lemma. Pejabat matè, rakyat. Presiden matè, rakyat. Ulama matè, murid, santrè. Yakin sampèyan matè? Yakin sampèyan matè? Yakin matè sampèyan? Yakin, yakin sampèyan matè? Yakin sampèyan matè? Pernah sampèyan mèkkèr dhâggi' sampèyan tako' ta' bhâkal ngèrèng è budina Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam? Nèka sè èkatako' bi' kaulâ, Pak. È dhunnya ta' bisa ngoladhin Ghustè Rasul, jhâ' sampè' neng akhèrat kaulâ sareng sampèyan ta' bisa tapangghi sareng Ghustè Rasul. Sampèyan yakin matè sampèyan? Sampèyan sadar, aromasa abâ' sampèyan dhâggi' bisa ngèrèngè Ghustè Rasul? Jhâ' ngarep. Ghustè Rasulullah nèka semma' bân orèng-orèng sè semma' dâ' ka na' potona, semma' sareng ulama, semma' suka asholawat. Ka'issa' sè èkabâtèr bi' ghulâ. Ghulâ dâri lambâ', bilâ bhâi Pangèran nèka ajemput ghulâ, matèya bilâ bhâi ghulâ siap. Tapè sè èkatako' sareng ghulâ tako' ta' abhâreng Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tako' ta' bisa abingkèngè Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tako' ta' ètolè sareng Nabbhi Muhammad. Ka'issa' sakè' atè ka'issa'. Dhâggi' neng è mahsyar. Sampèyan aghâdhuwân bapa', sampèyan aghâdhuwân orèng towa, ta' kèra ma'-semma' ka sampèyan. Buru sadhâjâna, sobung sè bisa nolong sampèyan. Binè'na sampèyan buru, ana'na sampèyan buru, binèna lakèna sampèyan buru, kalowarghâna sampèyan buru. Sè perduli waktu itu coma sèttong manossa. Sè serrèng èloppa'aghi neng è dhunnya, sèra'èpon Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Molaè ka'anto pateppa' atèna. Sampèyan hadir neng majelis, pateppa' atèna sampèyan. Sampèyan dâteng neng majelis, paèkhlas niyatta sampèyan untuk bisa tapangghi kalabân Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Oleh karena itu, hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi sareng Allah, paghi' neng alam kobhur, nèka wasiyat ghulâ ka sampèyan. Sampèyan kadhibi' petteng neng è kobhurân ka'issa'. È kobhurân petteng. Sampèyan kadhibi' sobung sè ngancaè. Kalowarghâna sampèyan jhâu, ana'na sampèyan jhâu, lakèna sampèyan jhâu, binèna sampèyan jhâu. Sadhâjâna orèng-orèng sè neng dhunnya nèka sampèyan sè suka ka sampèyan, semma' ka sampèyan, paghi' neng è kobhur sampèyan kadhibi'. Ka'issa' sampèyan harus enga'. Enga' kalabân atè, jhâ' sampèyan bhâkal matè. Kaulâ bhâkal matè. Sè semma' waktu itu hanya Ghustè Nabi Muhammad. Sè semma' coma Ghustè Rasulullah. Sobung laèn. Sè enga' kalong sareng kaulâ sareng sampèyan coma Ghustè Nabi Besar Muhammad. Sobung sè ma'-semma' dhâggi' neng akhèrat sè ènako'è adhebbhâ sè peddhi kecualièpon Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orèng sè bhân malem, sè bhân arè molar ghârâ-ghârâ kaulâ sareng sampèyan. Kaulâ sareng sampèyan ama'siyat ka Allah, ma'siyat ka Rasulullah, nèngghâllaghi na' potona, nèngghâllaghi ajhârânna, sampèyan dhâggi' ètanya'aghi sareng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bhâkal matè, sampèyan bhâkal matè. Sampèyan yakin sampèyan matè, tapè sampèyan ta' pernah menyiapaghi atèna sampèyan untuk Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah odi'in untuk sampèyan. Matèna untuk sampèyan. Odi'in Rasulullah untuk aghâma, matèna untuk aghâma. Rasulullah loka, Pa', neng è Perang Badar. Rasulullah loka neng Perang Uhud. Untuk sèra mon bânnè untuk sampèyan nèka sadhâjâ? Untuk sèra mon bânnè untuk dâpa'an Islam dâ' ka sampèyan sadhâjâ? Samangkèn sampèyan nèka ta' ghâdhuwin atè dâ' ka Nabi Muhammad. Sampèyan ta' aromasa Rasulullah hadir malem mangkèn. Sampèyan ta' pernah aromasa Rasulullah bâdâ neng samdhi'eng sampèyan. Saèngghâna sampèyan aghâjâ', saongghuna demi Allah, manakala Rasulullah nèka èsebbhut asmana, dâteng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Syekh Abul Abbas Al-Mursi, pernah atanya ka morèdda, "Eh, tang morèd, bâ' bâdâ'â è antarana kakè kabbhi rèya manabi ngoca', 'Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh,' kakè ngèdingè jawaban salamma dâri Rasulullah, ngèdingè kakè?" Dhâbuna morèdda, "Qalu bala, sèngko' ta' ngèdingè, tè, Ghuru. Ta' ngèdingè Rasulullah nèka ajâwâb salamma sèngko'." Dhâbuna Abul Abbas, dhâbuwâghi, "Abku fa inna qulubakum mahjubun inda Rasulillah." Molar kakè kabbhi, saongghuna atèna kakè pon tertotop matè dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ sareng sampèyan abhâjâng bân malem. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Salam dâ' ka panjhennengngan, Ghustè Rasulullah. Bâ' bâdâ'â è antara kaulâ sareng sampèyan ngèdingè jawaban salamma Ghustè Rasul. Mon ta' mèrengngè nangès, abâ', dhusa apa? Abâ' abhâjâng, ta' paraddhu bhâjângnga. Sampèyan asholawat ta' èkèdingè, jâwâbbhâ Ghustè Rasul. Al-Habib Ali Khalil Gasam setiap kali mengucapkan, "Assalamu alaika ayyuhan nabi," mendengarkan jawaban, "Wa alaikassalam ya syekh ya waladi." Ka'iyâ orèng molja ngèdingè salamma Ghustè Rasul. Kaulâ sareng sampèyan ta' ngèdingè bâdâ napa kalabân atè nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala habibina Muhammad. Kaulâ atanya sareng sampèyan. Jâwâb kalabân atè, kalabân cinta dâ' ka'èpon Ghustè Rasul. Andai ada Nabi Muhammad di sisi kita, apa yang akan kita lakukan? Andai Rasulullah di tengah kita saat ini, apa yang kita lakukan? Apa sè èkalako bi' bâ'na sadhâjâ? Apa yang ingin kita perbuat? Andai Rasulullah bâdâ neng kanto, Pak, atau è compo'na sampèyan, napa sè èkalakon bi' sampèyan ka Rasulullah? Napa? Ta' ajâwâb sampèyan. Mon ghulâ buru, ta' èngèn pangghi Ghustè Rasul. Anapa? Todus ghulâ. Todus ghulâ dâ' ka Ghustè Rasulullah. Kenapa? Bânnya' dhusa. Dâteng è adâ'na Ghustè Rasulullah nèka mowa cellep. Tako' loppa Ghustè Rasulullah, jhâ' ghulâ nèka kompoyya. Kompoy nèka pon aromasa sakè', todus, sè apangghiyâ sareng dâto'na, apalagi sampèyan. Pernah sampèyan mèkkèr ka'iyâ? Paghi' mon ètanya'aghi è aju'na Pangèran, sampèyan èpanggil è adâ'na Ghustè Rasulullah, ajâwâbbhâ napa sampèyan? Lambâ' bâdâ tang na' poto, dâ' emma ma' ta' èoros bi' kakè. Ajâwâbbhâ napa sampèyan? Lambâ' èmaca'aghi molod, ma' aghâjâ' orèng-orèng kanto. Ètanya'aghi paghi' Ghustè Rasul, "Ka'emma cintana sampèyan nèka?" Rasulullah nèka sampè' kalowar dârâ, aèng mata, sampè' èosèr. Onto' napa? Onto' sampèyan sadhâjâ nèka. Mon sobung Ghustè Rasulullah, sobung kaulâ sareng sampèyan, Pak. Malaèkat ènto para rabu. Ajhâr sampèyan sadhâjâ cinta sè èngghu dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bagaimana cara untuk membuktikan cinta kepada Nabi Muhammad? Kèdingè. Nèka ta' bânnya' sè padâ pa' bi' ghulâ. Malar moghâ bisa manfaat. È antarana Ghustè Rasulullah pernah adhâbu, bagaimana caranya untuk membuktikan cinta kepada Nabi Muhammad? Ka'iyâ kalabân sampèyan semma' bân katoronna Ghustè Rasul. Jhâ' mèmpè sampèyan bhâkal semma' bân dâto'na mon kompoyya bi' sampèyan ta' pernah èsemma'è. Sebelum wafat, Nabi Muhammad menyampaikan, "Inni taraktu fikum tsaqalain." Sèngko' atingngallaghi dâ' ka kakè kabbhi dua perkara. "Ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada." Mon kakè kakabbhi negghu' dua pusaka, dua perkara rèya, ta' kèra bhâkal sessat kakè kabbhi. Apa dua perkara nèka, Pak? Sè bânnya'èpon èloppa'aghi bi' manossa. Sè partama, kitab Allah. Ka'iyâ Al-Qur'an. Tegghu' bi' sampèyan Al-Qur'an, jâgâ Al-Qur'an. Amallaghi napa sè bâdâ è dâlem Al-Qur'an. Sè nomor dua, wa itrati ahla baiti. Sèngko' matoro' tang katoronan. Jâgâ'aghi tang katoronan, dhâbuna Ghustè Rasulullah. Sènga' dâ' tang katoronan, kata Nabi Muhammad. Fa wallahi, dhâbuna Ghustè Rasulullah, "Hurrimatil jannah ala man zalama ahla baiti wa adzani fi itrati." Èharamaghi sowarghâ dâ' ka sèra'a bhâi sè nyakè'è tang na' poto, bân nyakè'è tang atè lèbât tang na' poto. Pakowat sampèyan asambhâjâng, pacelleng dâina sampèyan bânnya' sojud. Bâbân arè sampèyan bân taon dâteng bolak-balik hajji, umroh. Tapè sampèyan dreka korang ajhâr dâ' ka na' potona Ghustè Rasulullah. Enga' sampèyan! Dhâbuna Allah dalam Al-Qur'an, "Waqifuhum innahum mas'ulun." Dhâggi' manossa nèka, dhâbuna para ulama è dâlem tafsir bahwasanya dhâggi' manossa nèka èpaambu bi' Ghustè Rasulullah, ètanya'aghi tong-sèttong, "Dâ' remma kakè rèya kalabân tang na' poto? Dâ' remma hubunganna bân tang katoronan?" Sènga', Pak. Nèka bânnya' kèyaè ulama ta' madâpa' sèra habaib nèka. Lècèk! Khiyanat dâ' ka èlmona. Kèyaè-kèyaè ustad sè ta' madâpa' kamoljâ'ânna para habaib. Bânnè nèka ta' onèng hokom, onèng kèng èrep. Sènga' nèka. Tè-atè. Sampèyan mon dâ' ka Gus hormat karna katoro'anna kèyaè, apalagi nèka na' potona Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kodhu ajhâr sampèyan. Sèra kalowargana. Sampèyan asholawat, "At-tahiyatul mubarakatuh, assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Sèra Ali nèka. Sèra kalowargana. Ya Allah, lèmpa'aghi shalawat bân salam dâ' ka Muhammad bân ka kalowargana Muhammad. Kalowargana sèra nèka. Ma' ta' èpadâpa' kalowargana nèka sèra. Sampèyan atahiyat terros, asholawat terros. Mon sampèyan ta' onèng dâ' ka kalowargana Rasulullah nèka, pegghâ' hubungan sampèyan bân Rasulullah. Ca'-ghâjâ' sampèyan. Ajhâri ana'na sampèyan, "Addibu auladakum ala thalathati khisalin." Didiklah anak kamu untuk mencintai tiga perkara. Yang pertama, hubbu nabiyyikum, cinta dâ' ka nabbhina. Sè nomor dua, wa hubbu ahli baiti, cinta kalabân katoronanna. Wa hubbu qiraatil Qur'an. Sè katello' bâru, cinta ka Al-Qur'an. Sampèyan kennal ka Ghustè Rasul, kompoy bi' sampèyan ta' èkennalè. Sampèyan ngoca', "Ya Rasulullah, abdhina ommaddhâ panjhennengngan," kompoy ètandhu', ètendhang bi' sampèyan. Sènga' tè-ngatè. Dhâbuna Rasulullah ancaman, Pak. "Lau shafana baina rukni wal maqam wa huwa mubghidun li ahli baiti dakhalan nar." Tegghu' bi' sampèyan kèdingin pateppa' kalabân tengngel sampèyan, kalabân kopèng sampèyan, kalabân atèna sampèyan. Sènga'a bâdâ manossa yang senantiasa melakukan ibadah antara Sofa dan Marwah, makam Ibrahim, "Wa huwa mubghidun li ahlil baiti." Tapè bâji' dâ' kana' potona Ghustè Rasulullah, para habaib, dakhalan nar, jârèya orèng maso' naraka. Bânnè kaulâ sè ngoca', Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, lambâ' Ghustè Rasulullah berjuang untuk sampèyan. Rela potong bâjâna, ghighina potong. Padâna kalowar dârâ untuk sampèyan. Sekarang, buktikan kecintaan sampèyan dâ' ka'èpon ana' potona Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ala wa man mata ala hubbi ali Muhammad." Kaonèngè, sapa orèng sè matè dâlem kabâdâ'ân cinta ka, atau apa, ka na' potona Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, falahu syahid, maka dia termasuk orang yang diberi pahala mati syahid. Wa man mata ala hubbi ali Muhammad, orang yang mati dalam keadaan mencintai anak cucu Nabi Muhammad, maka dia akan diberikan kabar oleh dua malaikat bahwasanya dia termasuk penghuni surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi sebaliknya, ala wa man mata ala bughdi ali Muhammad. Tapi kalau ada orang yang membenci keluarganya Nabi Muhammad, anak turunnya Nabi Muhammad, aisun min rahmatillah, tercatat è kennengnga ka'anto tolèsan pegghâ' dâri rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal iyadzu billah. Oleh karena ka'anto, saudara-saudara, mon è jhâman lambâ', Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngorbankan jiwanya, waktunya untuk sampèyan sadhâjâ. Sekarang, sampèyan membalasnya, buktikan dengan mengikuti para habaib, mengikuti orang-orang yang memiliki hubungan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cintai beliau, hormati beliau, karena cintamu kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, saudara-saudara, beberapa hari yang lalu, kita semua tahu kabar bahwasanya hati kita sakit. Sakit kenapa? Karena beberapa hari yang lalu ada orang, tapi otaknya seperti binatang. Ada manusia, tapi otaknya seperti iblis. Kenapa saya katakan seperti iblis? Dia telah berani menghina salah satu cucu baginda Nabi besar Muhammad. Dia telah menjatuhkan martabat kehormatan cucunya Nabi Muhammad. Orang tersebut akan dilaknat oleh Allah kalau tidak bertobat. Orang tersebut akan dihinakan oleh Allah dunia dan akhirat. Kamu pasti tahu siapa orangnya. Orangnya tiada lain adalah Budi Jarot, saudara. Kemarin, beberapa hari yang lalu, dengan bangganya dia mengatakan Habib Rizieq sampah. Seorang Habib yang ikhlas berjuang karena Allah tidak bisa dibayar. Habib Rizieq itu nggak bisa dibeli, Pak. Rumahnya disniper, diincar oleh orang-orang. Habib Rizieq perjuangannya dimaki, difitnah. Wallahi, beliau tidak minta balasan kepada kita, tidak minta apa-apa. Permintaan beliau cuma satu, bentengi akidahnya Nabi Muhammad, jaga syariatnya Nabi Muhammad, jaga agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu gencar orang-orang munafik, begitu gencar orang-orang kafir menghina Habib Rizieq. Sampai-sampai kita lihat semua kemarin viral di medsos. Bagaimana bajingan-bajingan yang membakar foto Habib Rizieq. Mereka dengan bangga, mereka dengan sombong membakar Habib Rizieq, membakar baliho Habib Rizieq, menginjak-injak foto Habib Rizieq. Mereka tidak tahu, mereka akan membangunkan singa-singa yang kelaparan. Demi Allah, jikalau mereka sudah berani terang-terangan menghina ulama, menghina habaib, menghina kiai, demi Allah, saya bersumpah siap ikut perang di bawah komando Habib Rizieq, saudara-saudara. Siap berjuang di bawah Habib Rizieq. Siap berjuang di bawah komando Habib Rizieq. Takbir. baik-baik, saudara. Dulu kakeknya Habib Rizieq berjuang untuk Islam. Maka kita korbankan hari ini nyawa kita untuk anaknya, cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siap atau tidak? Siap atau tidak? Berani atau tidak? Kamu bela Habib Rizieq mati, nggak bela Habib Rizieq juga mati. Kamu ikut berjuang untuk Islam mati, nggak ikut berjuang untuk Islam mati. Oleh karena itu, saudara-saudara, kita tidak boleh cari musuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "La tatamannau liqa'al adu." He orèng muslim, he orèng mukmin, jhâ' ngan-angan, jhâ' tapèkkèr atemmowa atau apangghiyâ kalabân moso. Jangan. Jangan berkhayal, "Oh, kapan musuh menyerang? Oh, kapan kita perang?" Jangan. Tidak boleh. Nabi Muhammad tidak membolehkan kita perang. Jangan. Kita harus sabar. Jangan memulai sebelum mereka yang mulai. Jangan membakar sebelum mereka yang bakar. Jangan menyerang sebelum mereka yang nyerang duluan. Tapi kalau mereka yang nyerang, mereka yang kurang ajar sama habaib, kurang ajar sama ulama, apa kata Rasulullah? "Wa'lamu annal jannata tahta dzilalis suyuf." Ketahuilah, saongghuna sowarghâ bâdâ neng è bâbâna kilèdhânna peddhâng. Jhâ' tako' sampèyan, mon bâdâ orèng ajhâjhâ, belli bi' sampèyan sadhâjâ. Oleh karena itu, sadhâjâna orèng Madhurâ, sampèyan pasiap ghâng sè pareng sampèyan, ghâng sè calorèt sampèyan, manabi bâdâ panggilan jihad, toron sampèyan, bela ulama, saudara-saudara. Siap berjuang? Siap berjuang? Siap bela agama Allah? Siap bela Habib Rizieq? Siap mati? Siap mati? Siap jaga ulama? Siap jaga habaib? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Andai nanti bela Habib Rizieq ditangkap, berani atau tidak? Maju apa mundur? Kalau ikut FPI, ikut Sakera, ikut Habib Rizieq, ikut Kiai, nanti kamu dibuang ke laut. Berani atau tidak? Maju apa mundur? Orèng Madhurâ maju apa mundur? Maju apa mundur? Dâgghi' penjara. Maju terus. Maju terus. Maju terus. Sakera maju terus. Maju terus. Nanti dibunuh. Maju. Nanti dibunuh. Nanti dipotong. Nanti ditangkap. Maju. Nanti disembelih. Maju terus. Nanti dibuang ke laut. Maju terus. Nanti kamu mati. Maju terus. Maju terus. Sakera mana Sakera, maju terus. FPI maju terus. Orang Madura maju terus. Maju terus. Nanti dihadang sama polisi. Maju terus. Nanti ditembak. Maju terus. Siap jaga habaib. Siap jaga habaib. Jawab yang keras, siap jaga habaib. Siap mati untuk habaib. Siap mati untuk Habib Rizieq. Siap hancur. Siap binasa. Siap kehilangan nyawa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hidup Madura. Hidup Sakera. Hidup FPI. Hidup Habib Rizieq. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' tako' sampèyan, ngghi. Ra-kèra matè untuk kompoyya Ghustè Rasulullah, siap napa bhunten? Siap napa bhunten? Siap napa bhunten? Lambâ' embana habaib nèka rela matè untuk sampèyan, samangkèn sampèyan males rela matè bhunten untuk habaib sampèyan. Rela loka untuk habaib sampèyan. Ongghuwân, asompa sampèyan. Dhâggi' mon bâdâ panggilan jihad, bi' kaulâ èjhellingè orèng kanto, orèng Tebbhâ nèka toron napa bhunten, saudara-saudara? Siap toron ra-kèra, saudara? Siap carok. Siap carok. Kamma orèng Madhurâ nèka siap carok napa bhunten? Siap carok napa bhunten? Dhâ-ngodâ nèka, preman dâri kanto majelis, ghângsè arè'èn sampèyan. Ghângsè, ana' ngodâ. PKI molaè nèka merajalela, èngghi? Èngghi? Habaib ètangkep, kiai ètangkep, korang ajar napa bhunten? Korang ajar napa bhunten? Sè nangkep bajingan napa bânnè? Bajingan napa bânnè? Sè ngobbhâr potona Habib Rizieq korang ajar napa bhunten? Korang ajar napa bhunten? Mon Budi Jarot bâdâ è kanto, èpadâremma bi' sampèyan? Bângal matè'èn. Bângal matè'èn. Takbir. Takbir. Mon ghu'-dhâggu' èpanggil sareng kiai habaib onto' siap perang toron kanto. Siap toron orèng kanto. Angka' astana sadhâjâ, takbir. Takbir. Orèng Madhurâ siap nyèttong sadhâjâ. Siap bersatu. Siap bersatu. Siap ikut habaib. Siap ikut kiai. Siap ikut ulama. Takbir. Takbir. Sènga', jhâ' nyarè rebut sebelum moso sè nyerrang. Paham? Jhâ' nyarè karebutan sebelum moso sè dâteng. Paham? Tapè mon moso sè dâteng, moso sè ngobbhâr, jhâ' mundur, mon mundur kapèr. Èngghi? Mon bâdâ orèng ajhâjhâ, bellè, siap napa bhunten? Siap napa bhunten? Siap matè! Siap matè! Takbir! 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 Mala ghânto, saudara-saudara, nèka jhâman pon semma' ka jhâmanna PKI nèka. Pondhuk pesantren èteror, kiai èteror, ètangkep ghântong sèttong. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Habaib tong-sèttong ètangkep, èngghi napa bhunten? Habib Bahar ètangkep, Abu Janda ètorot. Adil napa bhunten nèka hokom? Adil napa bhunten? Adil napa bhunten? Sènga', orèng kanto, palèman dâri kanto, mènta parang ka Kalèbun. Mènta parang ka Habib Muhsin. Ka Habib Husain mènta nèka, ka Habib nèka. Mènta jasa sampèyan. Napa dhâbuna orèng Madhurâ? Lebih baik potè tolang daripada potè mata. Èngghi. Siap carok. Siap carok. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hidup Indonesia. Hidup Madura. Hidup Merah Putih. Hidup habaib. Hidup kiai. Takbir. Takbir. Malem kanto bi' kaulâ sompa tong-sèttong, siap? Siap ajhânjhi? Siap ajhânjhi? Siap ajhânjhi? Sareng noro'. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Saya, masyarakat Madura, wabil khusus masyarakat Tebba, saya bersumpah dengan nama Allah, dengan nama Rasulullah, saya bersumpah akan selalu berada di bawah komando ulama, di bawah komando habaib, dan saya bersumpah selama masih merah darah saya, masih putih tulang saya, merah putih ada dalam hati saya, maka selama itu saya bersumpah, saya berjanji akan siap mati, akan siap hancur untuk Islam, untuk Rasul, untuk habaib, untuk ulama, sampai darah Semuanya ingat, jangan berpecah belah. Setuju? Jangan berpecah belah. Setuju? Jangan berpecah belah. Setuju? Niat berjuang untuk mencari ridha. Siap berjuang. Siap berjuang. Takbir. Takbir. Salatullah. Salam. Lebih kencang. Salatullah. Salatullah ala Yasin. Tawassalna. Wabil hadi wa kulli mujah bi a'lil. Semuanya. Salatullah, salam ala Taha Rasul. Salatullah, salam. Ilahi sal. Ilahi sal. Wa min hammi bi ahlil. Salatullah, salam. Salatullah ala Yasin. Salatullah. Salatullah. Ilahi sal. Minal afah. Bi ahlil. Salatul. Lillah. Salamullah. Al-Qur'an imam. Suaranya yang kenceng. Al-Qur'an. Al-Qur'an imam. Al-Qur'an pedoman. Satukan aksi bela Islam. Aksi, aksi, aksi. Angkat tangan semuanya. Takbir, Allah. Allahu Akbar. Allah. Allah, Allah. Al-Qur'an imam. Al-Qur'an. Al-Qur'an Imam. Ya Allah, pulangkan Habibana Rizieq bin Shihab, ya Allah. Hancurkan musuhnya ulama dan habaib, ya Allah. Semuanya, aksi bela Islam. Aksi. Aksi bela Islam. Takbir! Allahu Akbar! Allah. Semuanya saya tanya, orang Madura siap bersatu? Siap ikut habaib? Siap ikut ulama? Siap hancur? Siap mati? Siap berjuang? Siap bela agama Allah? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjaga habaib dan ulama kita. Allah sehatkan beliau semuanya. Allah menangkan perjuangannya. Allah berkahi umurnya. Allah berkahi rezekinya. Allah hancurkan musuh-musuh agama. Allah hancurkan musuh-musuh Islam. Mudah-mudahan seluruh pejabat kita dicintai oleh Allah. Yang rusak mudah-mudahan dikasih hidayah sama Allah. Dan mudahan kita minta doa khusus, semoga Habib Rizieq cepat pulang ke Indonesia. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Dan mudah-mudahan siapa pun yang ingin menghancurkan Islam, kalau dia muslim, semoga dapat hidayah dari Allah. Tapi kalau Allah tidak ingin beri hidayah, semoga Allah hancurkan mereka. Allah hancurkan mereka. Allah binasakan mereka. Dan mudah-mudahan kita pulang dari ini majlis, semuanya dosa kita diampuni oleh Allah. Diberi kebaikan dan keberkahan, wabil khusus bisa melihat Habibuna Muhammad, bisa berjumpa Habibuna Muhammad. Amin ya Rabbal. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Itu saja yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.